Efesionan tres. Pablo, e predikadó pa e paganonan. Pa e motibu aki ami, Pablo, prizonero di Cristo Hesus pa motibu di boso, paganonan, si di bèrdat boso a tende di e mayordomia di e grasia di Dios ku a wòrdu duná na mi pa boso, kon pa medio di revelashon e misterio a wòrdu hasi konosí na mi, manera mi a skibi en breve kaba, pa medio di kual, ora boso ta lesa esaki, boso por komprondé mi konosementu di e misterio di Kristu, kual den otro generashonnan no a wòrdu hasí konosí na e yunan di hende, manera el a wòrdu revelá awor na su apòstelnan i profetanan santu den spiritu, ku e paganonan ta ko-herederonan i miembronan di e mesun kurpa i ko-partisipantenan di e promesa den Kristu Hesus pa medio di e evangelio, di kua mi a wòrdu hasi un sirbidó, segun e don di e grasia di Dios ku a wòrdu duná na mi segun e obramentu di su poder. Na ami, esun di mas ménos entre tur e santunan, e grasia aki a wòrdu duná, pa prediká na e paganonan e rikesa insondabel di Kristu, i pa trese na klaridat kiko ta e atministrashon di e misterio ku pa siglonan tabata skondí den Dios, kende a krea tur kos. Pa e sabiduria multiforme di Dios awor por bira konosí pa medio di e iglesia na e gobernantenan i outoridatnan di e lugánan selestial. Esaki tabata ta di akuerdo ku e propósito eterno ku el a kumpli kuné den Kristu Hesus, nos Señor, den kende nos tin frankesa i entrada ku tur konfiansa pa medio di fe den dje. P'esei mi ta pidi boso pa no pèrdè ánimo pa kousa di mi tribulashonnan pa boso motibu, pasobra nan ta boso gloria. Un orashon pa e Efesionan. Pa e motibu aki mi ta dobla mi rudia dilanti di e Tata, di kende henter e famia den shelu i riba tera ta haña su nòmber, pa E konsodé boso konforme e rikesa di su gloria, pa wòrdu fortalesé ku poder pa medio di su spiritu den e hende interior, pa asina Kristu por biba den boso kurason pa medio di fe, i pa boso, tenendo rais bon pegá i fundá den amor, por komprondé, huntu ku tur e santunan, kual ta e anchura i largura i haltura i profundidat, i pa konosé e amor di Kristu, ku ta surpasá konosementu, pa boso wòrdu yená ku tur e plenitut di Dios. Awor na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundantemente di loke nos ta pidi òf pensa, segun e poder ku ta obra den nos, na dje sea gloria den iglesia i den Kristu Hesus den tur generashon pa semper i semper. Amèn.